Chancel Clinic and Diagnostic, K Salbung. Vangphat umtah in i ngaichat jing u Medicine Specialist Doctor, tuhin Chancel Clinic and Diagnostic a muthei ahitai. Koi hijongle angaicha a kivetsah nom chan in Chancel Clinic and Diagnostic hin jon un. Medicine Specialist kivetsahna ding nikho, Monday apat Saturday chan. Aphat 11 AM apat 2 PM chan. Koitabang pre-booking bol nom um jongle phone number kipe hi call bol a book bol jeng thei ding ahi.